Gooden Morjen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag steit ut Hesekiel 36, Varsch 26. Un ekj woa junt een nieet Hoat jäwen, un een nieen Jeist en junt saten. Ekj woa daut steenane Hoat ut jun Kjarpa rutrieten un junt een fleeschnet Hoat jäwen. De Tieden, wua wie nu en läwen doonen, ha wie mea Erkjantnis aus de Menschen en de Vegangenheit jehaut han. En een poa Sekunden kjenn wie ons waut oppsieekjen, waut 100 Joa trigj wudd sea väl Joa jedieet han, waut de Menschen doa wudden han toopjekjräajen. Junge Menschen, dee graduieren von de Huachschool, von de Colleges, Universities, un han mea Erkjantnis aus jemols verhäa. Doch nich gaunz emma brucken dee äare Weisheit doaraun. Wan see uk een Deel kjanen doonen, sent see doch confused, frustrieet un han een sea kjliene Kjantnis von daut moralische Läwen. Wuarom es doa soo weinich Fräd en de Welt? En de Tieden, wua wie en läwen doonen, sent sea schlemm. Daut Problem finj wie met Jesus siene Wieed en Matäus 15, Varsch 19. Wiels ut dän Hoaten komen beese Jedanken, Mord, Ehebruch, Hurarie, Stälen, faulsche Zeichnissen un gotteslastaliche Räden. Daut niee Läwen, daut kaun mau werkjlich doa aunfangen, wua wie met Jesus toop en de Jemeenschoft komen doonen. De Kjennich von aule Kjennichs un de Herr äwa aule Herren, wan wie am loten ons rejieren. Gott, dee vesprakjt ons, met ons to sennen en aule Dinja. Doch de Froag es, lot wie am, ons Läwen to rejieren en aule Toofäle, en aule Dinja, waut passieren doonen? Gott, dee well onse Hoaten rejieren. De Froag es, lot wie am? Gottes Säajen un hab wada een jesäajenden